Ndife osweka mtima komanso okhuzidwa kwambiri ndi uthenga wachisoni umene watipeza kuti a Dr Victoria Bophe atisiya komatu imfa yake yabwera mosakhala bwino achita kuphedwa ndi anthu achiwembu. Potengera ndi mmene nkhani yabwerera ya gobo la nkhongono mphamvu zonse ambiri tilibe potengera ndi ntchito imene a Dr Victoria Bophe amatumikira ku dziko la Malawi. Amagwira ntchito yotamandika kwambiri, ambiri tikutsatira bwino ntchito imene amagwira amenewa kupangira kwa anthu amene sakuwadziwa bwinobwino. Iwo amagwira ngati doctor ku chipatala cha Queen Elizabeth ku Blantyre kumeneko, komanso tu paja amagwira ngati lecture ku Kamuzu University of Health Sciences. So ndi big loss ku dziko komanso ku family. Ena mwa azibale athu akudandaula kwambiri maka azichemwali amenewo amene watu a Victoria Bophe anali lecture wawo kumeneko ku UHS. Ndi imfa yawo yawawa kwambiri, yapweteka kwambiri, sizinayende kunena zona ngati dziko sizinayende. Taluza munthu ofunikira kwambiri kutengera ndi marozi amenewa a Victoria Bophe amachita ku dziko la Malawi. Komano potengera ndi ripoti limene likuoneka kuti lachoka kumeneko ku polisi likufotokoza kuti kumeneko kunyumba kwawo kuchigumula kunapita akuba usiku. Ndi akuba amenewo anabola mpanda, after kubola mpanda then analowa mkati ndi kumene anakapeza zoti awombera mmutu. Kuchoka pamenepo akuti anaba laptop komanso ndi zikwama zina ziwiri za input zikwama zimenezo. Ndefunso nkumati kodi is it worth kukapha munthu simply because of laptop kapenanso zikwama za input? Magayi amene mwachita zimenezi simunachite zinthu zabwino chifukwa kuganizira kumafunikira kwambiri. Munapita ndi mission yoti kukaba kumeneku. Machi azikuba ndikosavomerezeka komano chosera moyo wa munthu ndi chani? Just imagine mutakhala ngati ino ana amene asiya amenewa. Mukaona chithunzi chimene chikuenda pa screen panopo ndi ana ang'ono amene asiya malemu a Dr Victoria Bophe. Ana amenewo atakhala ngati ndi ano mungamve bwanji? Ndi zinthu zowawa kwambiri, zinthu zoswa mtima. Komano potengera kuti anthu kunjako akamaliona dziko la Malawi amati dziko la Malawi ndilamtendere, anthu ake ndokondana. Komano in true sense ku Malawi kulibe chikondi, anthu alibe chikondi, umunthu unatichokera. Chifukwa there is no way mukaphe munthu simply because of mukatenga chikwama cha empty bag. Usangotenga zinthu zonkumusiya munthu ndi moyo. Chimene chinavuta ndi chani pamenepo? Kapena inali mission yoti mukamuphe munthu ameneyi? Zinthu zimene zikupereka mafunso ochuluka kwambiri opanda mayankho. Kapena tiziti kutenga kwa laptop kumeneko kuli ndi connection ina yake, chilipo china chake chimene chimachitika kaya kumene amagwira ntchito. Komabe potengera kuti apolisi ayamba kuchita kafukufuku ndi kuti akamaliza kafukufuku amenewo azabwera ndi conclusion. Koma magayi mupemphere kwambiri kuti muzagwiridwe ndi apolisi, koma kuzapezeka ndi community ndeti zanu zakhala zoti zayipa kwambiri chifukwa zimene mwachita pamenepa kunena zona simunatikonde ngati dziko. Chifukwa munthu amene anali munthu othandiza kwambiri, munthu ofunikira kwambiri ku community. Sitikanali samakhala ofunikira komano potenga ndi role imene amapanga play amenewa. Ena mwa ino azikazi anu kutheka anathandizidwapo ndi a Dr Victoria Bophe ku chipatala kumeneko. Paja kumeneko amagwira ku gynecology. Ndi kutheka ndithu kuti anathandizako ena mwa azikazi kapena mahule azigawenga zimenezi. Komano kumapeto wake ndi 10 akapeza kuti akwachosera moyo zinthu zoti sizinayende, sizinakondwerese wina aliyense zinthu zimene mwachita makosana kumeneko. Pajatu masiku angapo apitawo anthu amakhala kudzudzula boma kuti samayenera kuwapasa belo makosana azikwanje. Pamene tikuyankhula zimenezi kuti makosana azikwanje anapasula belo, sitikuthandiza kuti amene apanga zimenezi ni makosana azikwanje. Komano nkhani ndionena kuti anakhala kuti makosana amene aja sanatuluke anali ntchito konse. Anthu anakatha kutengapo phunziro kuti zinthu ngati zimenezi akachita akangogweredwa ndi kuti palibenso kusatuluka amene wakathera ku ndende. So zinthu zimene zimapereka threat kwa anthu ochita ntchitidwe ngati amenewo chifukwa amakhala kuopa kuti once akangoti ambwandiridwa mapeto ake zimakhala kuti zinthu zawavuta. Komano pempho ndilopita kuboma kuti atapanga step up chitetezo cha mdziko kuti ntchitidwe ngati umenewo anthu azidziwa kuti akangopezeka zotsatira zake ndikukathera ku ndende. Komanso madera amene Amalawi tikukhala tiyentizisa kuthamangirana chifukwa choti pali nkhani zimene zikumveka kuti malemuwa a Dr Victoria Bophe anatumiza audio pa grupu ya ma friends ya WhatsApp kuwauza kuti kunyumba kwawo kwabwera anthu achiwembu
tamvani audio kamene kakumveka pasipasipo kenako timalizise ndi nkhani. Tithandizeni kwa Bobe kwalowa kuba kunyumba chonde kwa Bobe. Kwa Bobe kwalowa kuba kunyumba chonde. Tithandizeni. Chabwino tamvatu audio kameneko akuti anatumiza pa grupu ya WhatsApp kandi akuti ndi akumene amakhala kumene kuchigumula komano kayanthu anachedwa upanga responde kumene kana pa zigawenga zimene zifika kuti zinayi mfuti komabe ngati manebazi amanena kaya kuimbira ku polisi kakuchita zothekera kuti athandizire kupanga rescue anthu amenewa. Zikatero komite zikatero angakhale akubawa amadziwa zoti kumene kuja manebazi ndogwirizana komano mmene zayendera pamenepa zapereka umasiye kwa ana ang'ono amene asiyidwa amene malemu a Dr. Victoria Bobe asiya komanso achibale ena ake amathandizika kuchoka kwa amenewa a Dr. Victoria Bobe. Ndikutemeza tero mu thandizo lawo lathera pamenepa komanso ku dziko ndekuti zinthu sizinayende monga amene tafotokozera kale kuti amenewa anali a doctor komanso anali lecture ndekuti ma service yawo tizakhate kwasowa kwambiri ku dziko la Malawi. Uthenga umene ukuchoka ku Malawi Fox News 18 kupita ku banja limene lanamfedwa tikuti pepani kwambiri pa zimene zachitika makakuluza okondedwa amayi achemwali kandi anti a Dr. Victoria Bobe. Ambuye Mulungu oziwa kutonthoza akutonthozeni mu nyengo yotsausa komanso yoswa mtima ngati imene mukuyenda padakali panopa. Tikupemphera mzimu wa a Dr. Victoria Bobe kuti use mumtendere. Nkuthekatu abale ndi alongo muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo tili nawo tifotokozeni comment section koma tilemekezenso maganizo anzathu.